loron 30 de Agostu hanesan loron importante ba povu Timor-Leste, tanba iha loron ne'e timoroan hotu deside ukun rasik an. Ohin fali, prosesu ne'e Maun Boot Xanana lidera ita-nia povu, ita-nia luta-na'in sira, hodi iha dia 30 de Agostu ne'e hakotu ita-nia destinu, liuhusi autodeterminasaun ida, ou konsulta populár ohin ita temi ne'e. Husi ne'e maka dia ita bele manán ita-nia luta ne'ebé ke naruk, i ema mate rihun ba rihun, tanba de'it hakarak manán ita-nia independénsia, manán ita-nia liberdade. Tanba ne'e dia 30 Agostu, komemorasaun ne'e importante tebetebes, loron ida ke istóriku tebes, mai ita preenxe momentu ida-ne'e ho espíritu ne'ebé ke foun, iha progresu dezenvolvimentu ita-nia rain. Husu ba joven sira, liuliu estudante sira, estuda maka'as liután. I husu ba Estadu, investe maka'as liután iha edukasaun. Ami parte edukasaun. Investe maka'as iha edukasaun. Atu nune'e ita bele, ita-nia joven sira bele preparadu ba iha kompetisaun iha merkadu traballu ne'ebé ke kompetisaun aas tebes. Lae, ha'u hakarak hateten de'it katak ita-nia joven sira aban-bainrua sei sai penonton de'it.